lang sinabat? Oo. Nyakan. Oh. Tadi. Ay, nabutok ka. Nyakan, Jay. Na kami titaltalon. Kadak ni Nanay Lydia. Ni Nanay nga silok. Ay, matay. Perta ka magna. Perta ka magna. Perta ka magna. Ahay, kabalyaw. Ahay, kabalyaw. Ako na nagalot-latag. Ay, Sin daw. Ay, biyahin mo. Ay, Diyan. biyahin mo. Diyan. Ay, galatin mo. Ay, hindi na pagkatuto. Kabalyaw. Ay, isa. Tarariraran, tararan, tararan, tararan. Ay, buto. Tarariraran. Ay, okay, palaw. Tarariraran. Okay, wait lang, wait lang. Wait lang, ah. Wait lang. Ay, Wait lang, Guray. wait lang. Di ako natutulad na. Wait lang. Wait lang. Madi akong tulad dito. Kagamayin ka din ako tulad. Aguray, aguray. Guri ka. Madi Ay, akong guri tulad. ka. Wait lang. Wait lang. Saan na kami? Ano kami? Ay. Ate, ibagak. Wait lang, ah. Wait lang ah. Madi akong Ay, tulad. madi akong tulad. Wait lang. Wait lang. Awan, di tama kadayod to yun. O, naka 1 minute din. Nakadun ni, sayangin medyo oras eh. Nalobat to J1. Ay, silok-silok. Ay, silok-silok. Ay. Ada, okay. Ni Nanay, lukatan na ajay. Surprise ko yan, tipag. Ada surprise ko, Joy Pag. Tayo tayo reaction na maragsakan. Baka makasangit man. Ano ajay? Ay, lato. Ay, lato. Ay, vlog. Hoy, vlog ka no. Apa nalukatan ni Nanay, ah. Okay, sige eh. Kasi mo ni Ongar din. Kape. Ay, puto. Nayatim ah. With feelings ah, lukatan ah. Guray, guray. Aguray, aguray. Nayad. Sige, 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 sige. Okay, lukatan mo. Lukatan ah. Lukatan gamin ah. Ay, na, kiniram nga. Ay, na, kiniram nga. Ay, ate nga tataon. Nagputing. Ano atoy? Datang, datang. Ay, Nagigtot ka, naragsakan, nakasangit. Nakasangit. Oh, andiyan lang di surprise ko kin Nanay. Tiyan mo na. Naisa mo ako na eh. Impurwak na. Ne, apay nga eh. Tumo na mo jaya. Mateng pagyaw mo na di. Pagyaw mo na di supot itabag ko. Ata bag ita. Atay? Wow. Adi supot na lang ating. Ay, okay ni naman. Ay, okay ni naman. Ay, okay ni naman. Ay, ala nila. Nadalagon na. Nag-cute. Saan pa nagala yung itaw? Hindi ka saan ba nagala? Unahan sa ulog na talaga. Tabalan ko dyan. Pagalang kitain. Ano kaya mo? Success! Napagbaga! Lukatan ang